Nelär olêr, o olmêêr gagauz dildä nelär. Hem söleerim doorudan. Bän dedim, ani gagauz dilini saymaa yortu olsun şu, bu formada. Hem bölä yaptı geçän ispolkom, ani diiştirmää gagauz dilin gününü, istoriyasını. Siz annêêrsınız, ne yaptı bizim bakannık? Onnar sildilär, çizdilär gagauz dilin istoriyasını. Geçirmää o datayı, nezaman Alesyo kuruldu, başka günä. Bu ne? Deyim bän, deyim, bizdä istoriklär aarêêr, gider Bukureştä, Türkiyeyä, başka arhivlerä aarêêrlar herbir momenti, herbir datayı, nezaman ne olmuş. Bizdä dä nezamandan bir kısmet çıkmış, ani 57-dä biz yazı kabletmişik, biz dä onu alêrız da ispolkomun, te var bendä, halk topluşu, ani karar kabletti, ani diiştireriz o datayı, zerä logika pek büük. O kadar mı büük zarar? Diil. Zarar büük. Deri istoriya, ani bizim te Andrey Konstantinoviç demää gördük, işittik, bileriz bunu. Biz onu alêrız da diiştireriz. Şindi ne Mihail Çakirin günü dün, o adamın var kendi izmeti, kendi leptası. Kendi büük izmeti. Elbetki. Onu lääzım ayırı hatırlamaa, ayırı onun için sölemää.